أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гетген жума гюн гьакълыкъны гьакъындан сёйледик. Гьакълыкъ дюр эди яш тувгъан заманда союлагъан мал. Шу теманы узатып да къояйыкъ. Яш тувгъан заманда шу гьакълыкъдан къайры дагъы не затлар этмеге гёрсете бизин динибизде, шариатыбызда. Бизин адатларыбызны ичинде, къардашларым, яш тувгъан заманда бираз динге къыйышагъан, шариатгъа къыйышагъанлар да бар, къыйышмайгъанлары да бар. Шону гьакъында бугюн сёйлежекбиз. Къыйышмайгъанларын тайдырып, къыйышагъанларын юрютюп, ва лап да алдын ерли Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатына табиъ болуп, шу суннат къайдаланы юрютмекни гьакъында болажакъ бугюн сёз, Аллагь буюрса. Яшгъа мал сойдукъ, еттинчи гюн, эсгерилди гетген жума гюн, яшгъа мал соймакъ деп айтып берип, шондан сонг дагъы не йимик суннатлары бар? Суннатларындандыр яш тувгъан заманда еттинчи гюн, къардашларым, шону башын юлумакъ, яшны башын юлумакъ еттинчи гюн. Шо яшны башын юлуп, нечакъы грамм гюмюш яда алтын оьлчев бар буса, шо яшны башын юлугъан заманда къуругъан тюклери, обычно лап оьссе, 2 грамм, 2 грамм ярым, 3 граммгъа чыгъа-чыкъмай деп бола. Гюмюш булан алса чы лап аз акъчалар бола, о алтын булан алса да уллу кёп акъча болмай, 2 граммны оьлчеви, мисал учун. Шолай шо яшны башын да юлуп, шо яшны башын юлугъан заманда нече грамм геле буса, шо яшны башын юлугъандагъы тюклери оьлчевге салгъан заманда, шонча грамм оьлчевдеги къадарда алтынны яда гюмюшню багьасын садагъа этмек суннатдыр, къардашларым. Сонг еттинчи гюн яшгъа ат къоймакъ да суннатдыр. Дагъы атланы къоягъан заманда асилин, арувун къоймакъ да суннатдыр яшгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре: «إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم فأحسنوا أسماءكم». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «Къыямат гюн болгъан заманда сиз чакъырылажакъсыз магьшарны авлагъына сизин атларыгъыз булан ва аталарыгъызны атлары булан», — деп айта. Фа шолай болгъан заманда атларыгъызны арув этигиз, ай, арув атлар къоюгъуз деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Сизин де аталарыгъызны да атларыгъыз булан чакъыражакъсыз деп айтып айтмакъны маънасы, къардашларым, шулай англама тарыкъдыр. Мисал учун, гьали адам бир армияда болду, бир ерде болду, гьали бир очередде болду, поликлиникада, бир ерде, къуру фамилиясы айтылына. Дагъы Магомедов дей, палан дей, пустан дей, фамилиясы айтылына. Динде, къардашларым, шолай фамилиясы айтылмакъ деген зат ёкъ. Динде бар айтылагъан атасы паланны, мисал учун, Абдуллагьны уланы Мугьаммад. «Гьей, Абдуллагьны уланы Мугьаммад!» — деп къычырылажакъ къыямат гюн болгъан заманда. Фамилиясы, о саялы къабурлагъа синташгъа язагъанда, бир затгъа зат этеген заманда, фамилиясы унутулуп къалгъан, палан этилип къалгъан, шо яраймы экен деп сорайгъанлар бола. Фамилия деп айтып айтагъан зат динде бир маънасы да бар зат тюгюл, къардашларым. Тергев этилине атасына. Шо атасыны атын бузмагъа ярамай ва алышдырмагъа ярамай. Неге тюгюл сен башгъа атагъа байлавлу этип яшны сёйлесенг, тухуму, тайпасы, варислиги алышына. Шо варислигин, оьзюню тайпасын, тухумун алышдырып сёйлемек буса, мисал учун, паланны уланы о, ону айтмайсан, сакълагъан атасыны атын айтып юрюйсен. Бу ону атасы деп айтып, фактически о тюгюл чю огъар. Бу огъар варислик этип де болмай, бир зат этип де болмай. Дагъы фактически алгъан заманда ят адам о, сакълап, шулай къуллукъ этсе тюгюл эсе. О саялы, къардашларым, яшлагъа ат къоягъан заманда оьзлер, аталар да арув атланы есилери болма тарыкъ. Яшларына атлар къоягъан заманда да арув атлар къоюп бажармагъа тарыкъ. Гьадисге гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, къыямат гюн къычырылажакъ: «Гьей, Агьматны уланы Вали! Гьей, Агьматны уланы Али! Гьей, Мугьамматны къызы Фатимат!» — деп къычырылажакъ къыямат гюн болгъан заманда. О саялы къыямат гюн болгъан заманда, муна шунда гиччи де бар, уллу да бар, яш да бар, къарт да бар дегенлей, шулай жыйылагъанда йимик, къыямат гюн болгъан заманда бусурманлар да, бусурман тюгюл адамлар да магьшарны авлагъында бариси де тизилеген ер къыямат гюн. Шо заманда бек кемчилик, бек осаллыкъ, бек эрши ишлерден болажакъ. О янда жугьутланы атларын къычыра буса бизин яшларыбызгъа, яда буса бу яндагъы бир орусланы атларын къычыра буса бизин яшларыбызгъа, бусурманланы талпасындан, жамаатындан чыкъма тарыкъ бизин авлетлерибизге, яда бир французланы, немецлени атларын къычыра буса бизин къызларыбызгъа, шо заманда, къардашларым, бек иликъмагъа тюшежек, Аллагьны ачувландырагъан ишлерден де болажакъ. О саялы ери гелгенде айтаман, къардашларым, гьали бизден къыргъа гетип къалгъанлар бар. Франциягъа яшамагъа, Германиягъа яшамагъа, Швейцарияда, башгъа ерлерде, къайда гетип къалса да, къардашларым, бусурманлыгъын унутмагъа ярамай. Сыйлы-сыйлы арив атлардан. Онда баргъан учун яш тапмай да, яш болмай да турмай. Авлетлери болгъандан сонг, авлетлерини авлетлери болгъандан сонг, къайда болсанг да, Аллагьу Тааланы гёз алдындан, къаравундан тайып къачып бирев де болмай. Шюкюр де этип, Аллагь оьзюгер лап уллу ниъмат берген бусурманлыкъ саялтын шюкюр де этип адам, лап да сыйлы атланы, бусурман атланы къоймагъа тарыкъсан, не ерде болуп къалсанг да. Башлап тюгюл Россияда. Гьатта, къардашларым, инсан оьзю бир эрши атны яда динге къыйышмайгъан атны къойду буса, шо атны бизин динибизде алышдырмагъа гёрсете. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю шолай эрши атланы, мисал учун, Асия деп бир къызгъа, асси къыз, Аллагьгъа асси болуп турагъан къыз, муна тувуп гелген нариста, янгы тувгъан къыз яш, шогъар адамлары Асия деп къойгъан бугъар. Бу Асият тюгюл, Асия деп айн булан айтылынагъан, дагъы Аллагьгъа асси болуп турагъан, асси болуп турагъан къыз деген маънасы бар. Ма, оьмюрюнде Аллагьгъа асси адам, Аллагьгъа асси адам деп къычырып турамы адамгъа? Шону Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюз къоймагъансыз бу затны. Жамила бугюнден сонг. Арив къыз, яхшы къыз, эдепли къыз, Аллагьгъа яхшы амалланы кёп юрютеген къыз деп айтып берип, атын алышдырды деп айта. О саялы, къардашларым, гьатта бир-бир атлар бола, оьзлени есилери, шо атланы есилери аталарындан гелген. Олар да билмей къойгъан о атланы. Аталарыны аталарындан гелген. Мисал учун, къумукъ атлар буса да башгъа олар. Бир араб атланы арасында бар атлар, мисал учун, Залимхан йимик, Залим йимик. Залимханны маънасы недир? Залимхан — зулму этип турагъан хан деген маъна. Залим деген адам — притеснитель, зулмучу адам. Зулмучу адам деп къоярмы оьзюню авлетине адам, биле-биле туруп? Шону гьали шо адам къоямы эди, эгер де шону маънасын биле болгъан эди буса? Озокъда, къоймажакъ эди. Билген сонг не этмеге тарыкъ? Алышдырмагъа тарыкъ. Нечик алышдырмагъа тарыкъ? Сыгъа алышдырып къойсанг, Залимханны Салимхан этип къойсанг, сы булан айтагъан этип къойсанг, Салимхан деп айтып берип, саламат хан. Халкъгъа саламатлыкъны яягъан, парахатлыкъны яягъан хан деп маънасы, наоборот, алышынып къала. О саялы шолай бир-бир ерлер бола, оьзлени атына шекли болду буса адам, яда буса къырда туруп билмей къалып, шолай атлар къалды буса, къардашларым, шолай атланы арив-арив асил бусурман атлагъа алышдырмагъа тарыкъ. Нечик атлагъа алышдырмагъа тарыкъ? Пайхаммарланы атларына, алайгьимуссалату вассаламны атларына алышдырмагъа тарыкъ. Мугьаммад йимик, Агьмад йимик, Гьамид йимик, Магьмуд йимик, Муса йимик, Иса йимик, Ибрагьим йимик, Исмаил йимик, асил, асил пайхаммарланы атларына алышдырмагъа тарыкъ. Жабраил йимик, Микаил йимик, Ризван йимик, сыйлы-сыйлы малайиклени атларына да алышдырмагъа тарыкъ. Атлар денгиз чакъы кёп бар, бусурманланы сыйлы-сыйлы атлары. Шолай атлардан чыгъып, къардашларым, бир модгъа аркъа таяп, палан зат агъызып, бир къолунга тутгъан бир татли ашайгъан мороженое чакъы да ёкъ. Дюнья ирип битип гетип къалагъан, къолунгдан чыгъып гетеген бар да ихтиярлар да булан, шолай аз заманлыкъ дюньяда бир моддагъы атны къояман деп айтып берип, къолайсыз бир къыйышмайгъан, динде ёкъ, бусурманлыкъда ёкъ, исламны ичинде тюгюл атланы къоюп къоймакъдан, къардашларым, сакъ болугъуз. Арив танглап асил атланы къоюгъуз. Къатынгишилер, къызъяшлар тувду буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп асил агьлулары болгъан. Бизин барыбызны да бусурманланы аналары деп оьзлени даражасы бар ислам диндеги. Асил-асил къызлары болгъан Умму Кулсум, Зайнап, Айшат, Фатимат, Хадижат деп айтып берип, муна шулай атланы ичинден тангламагъа тарыкъдыр, къардашларым, яшлагъа атлар къоягъан заманда биз, бусурманлар. Гьатта адам ат къоюп битгинчеге яш гечинип къалды. Жан салынгъан эди, муна, 2 гюн яшады, 3 гюн яшады, шолай яшгъа да ат къоюп гёммек суннат бола, билигиз. Неге? Къыямат гюн о яш да шо сыдраланы ичинде туважакъ. Бусурманланы санавуну ичинде туважакъ. Гьатта яш 4 ай битген буса, къурсакъда оьлюп тувгъан буса да, шону гёмеген заманда да шу яшгъа палан деп ат къойдукъ, паланны уланы палан яда паланны къызы палан деп айтып берип, ат къоюп гёммеге суннат бола. Къыз яшмы эди, улан яшмы эди, айырып билмейген кюйде буса, Гьинд, Далгьат деп, эргишиге де, къатынгишиге де къыйышагъан, артында женский родну тасы булан битеген атлары бола арапланы. Шолай атлардан къойсун деп айта. Булай обычно эргишиге къоюлагъан ат, язывлу буса, къатынгишини аты йимик гелеген, табулан гелеген атлар бола, шолай атлардан къойсун. Улан яшмы эди, къыз яшмы эди, айырып билмей буса деп айта. 4 ай битгенден сонг къурсакъда оьлген яш, шону гёме болса да, гьатта шогъар ат къоюп гёмсюн деп айта. Неге? Къыямат гюн шолай яш да туважакъ. Эретуражакъ, ата-анасына шапаатчы болажакъ шолай яш да. О саялы, къардашларым, ворегиз хантав болмайыкъ. Яшгъа ат къоягъан заманда бусурман ат къоймакъ, сыйлы ат къоймакъ, асил ат къоймакъ, нагагь гьали болгъунчагъа Москвада болуп, башгъа ерде болуп, Россияда болуп, къырда болуп, шолай бир къыйышывсуз, бир модгъа къарап, палангъа къарап бир атлар къойгъан буса, мисал учун, шо атланы да тез-тез алышдырмакъны гьайында болмагъа тарыкъ. Франциягъа чыгъып гетгенде мени жюнгютейлерим Макронну атын къойма къыйышмас чы дагъы, дин булан ябушуп турагъан, къыйышармы? Къыйышмажакъ. Гьакъыл булан урушдуруп къарасакъ да, динни къуру согъуп турагъан, динге къаршылыкъ этип турагъан пачаланы, бир затланы атларын яда бир спортсменлени атларын къоюп къоймас чы. Сонг да, къардашларым, еттинчи гюн айтылынды яшны башын юлумакъ деп айтып берип. Бизин адатда нечик юрюле? Еттинчи гюн башын юлума яшланы. Къыркъ тёгюлмеген деп айтып берип, къайдан гелген адатдыр бу, билмеймен, уллуланы арасындагъы. Къыркъ тёкгюнчеге яшны тырнагъын гесмей. Анасыны къурсагъында тургъан эски тырнакъларын гесмей яшны. Башындагъы тюклерин юлумай. Хотя гьадисде айта буса, еттинчи гюн юлугъуз деп айтып. Башны тюклерин еттинчи гюн юлугъуз деп айта. Еттинчи гюн юлугъуз, мал да союгъуз, ат да къоюгъуз деп айта Пайхаммар алайгьиссалам гьадисде. Бу адат къайдан гелген буса да, къардашлар, мен билмеймен, шариатгъа къыйышмай, динге де къыйышмай, шу къыркъ тёгеге деп айтып айтагъан затны къыйышагъан ерлери бар буса, мисал учун, 40-нчы гюн, 50-нчи гюнмю, къайсынчы гюнмю, къулгьулар да охуп, булайына буртукълар булан биз ар эте, уллу къатынлар деп бола. Къулгьулар охумакъ, зат этмек зарал этмес о яшгъа. Амма бу гьадисге къаршы туруп, еттинчи гюн башы юлумайлы сен, къыркъы тёгюлмей туруп, булай зат этилмей дей буса, бу совсем бир затгъа да къыйышмажакъ. Шулай адатлардан астаракъ таймагъа тарыкъ, къардашларым. Астаракъ дегенде къоюп къоймагъа тарыкъ. Шариатгъа къыйышмадымы, гьадисге къыйышмадымы, тайдыр о адатны. Шариатгъа, гьадисге къыйышдымы, нечакъы да юрют о адатны. Бу сагьат шу данном случае, къардашларым, шу еттинчи гюн башы юлума герекни орнуна 40 гюн де сакълап яшны, мийиси де къатма къоймайлы, шону юлумай къоягъаны, къардашларым, шу шариатгъа бир затгъа да къыйышмай. О саялы янгы тувгъан яшланы еттинчи гюн башын юлуп, тазалап, эркин гьазирине оьсер йимик, къардашларым, шогъар ёл чара гёрмеге алгъасагъыз, юрютюгюз шу адатны. Шо эски тюк булан яш тез айнымас деп бар китапларда. Негьакъ тюгюл чю, буланы барысын да биз мунда сёйлейген эдик, шариатны Аллагьу Таала динни алып гелип алдыбызгъа салгъаны. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къызы Фатиматгъа нечик айтды? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къызы Фатиматгъа айтгъан: «عق رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحسن بشاة وقال على صباح», айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю къызы Фатиматдан мал да союп деп айта, Гьасандан мал да союп айтды деп айта: «يا فاطمة، احلقي رأسه وتصدقي بزينة شعره فضة». Сен шуну башын да юлу еттинчи гюн. Еттинчи гюн башын да юлу, шуну башындагъы тюклерин юлугъан заманда, баягъы деллек бичакъ булан юлуй болгъан, алда юлугъан заманда нечакъы авурлукъ геле буса, гюмюшден шону булан садагъа да этерсен деп айтгъан. Сыйлы къардашларым, оьлчеген заманда шону 1 диргьам яда 1 диргьамдан да, бир гюмюш акъчадан да аз бай деп айта. Не болсун гиччи яшны, янгы тувгъан яшны башындагъы тюклер, къардашларым. Шуну билдик, къардашларым. Ону уьстевюне янгы тувгъан яшгъа юрюлеген адатлардан, бизин динде юрютмеге герек суннат ишлерден болма тарыкълы, онг къулагъына намаз чакъырмакъ суннатдыр яшны. Еттинчи гюн тюгюл, къардашларым. Янгы тувгъан заманда биринчи ким къолуна алды буса, мисал учун. Гьали айтайым, яшлар, Аналар къутула больницаларда. Больницада ола бармыса бир намаз чакъырып билеген къатын гиши арасында, яда яшны анасы оьзю чакъырып билемисе гьатта намаз чакъырып, оьзю алып оьзюню яшына онг къулагъына намаз чакъырмакъ, сол къулагъына къамат этмек суннатдыр. Оьзю билмеймисе, онда бир, айтайым, дохтурланы арасында бармыса тапдырагъан, къатын гишилени арасында намаз чакъырып билеген, шогъар тилемек суннатдыр. Шолай да онгай ёкъмуса, ола билей бир аз замангъа яшны гёрсетмеге алып чыгъагъан кюю бола. Шолай атасына, биревюне гёрсетдимуса, къачан къадыны, молланы бир йыллар, йыллар гетген заманда, мавлет этегенде, бир залим таначагъы болгъан заманда чакъырмайлы о яшны къулагъына намаз чакъырмайлы. Биринчи эшитеген калималары «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деген калималар болсун. Аллагьны бир этеген, Аллагьны герти этеген, Пайхаммар алайгьиссаламны герти этеген шолай калималар болсун деп айта. О саялы къачан несеге къоймайлы намаз чакъырмакъны да, къамат этмекни де, гьатта сени бир мавлет охумагъа планларынг да бар буса да, тез чакъырма онгайынг бар буса, нечакъы тез боламусан, яшны къулагъына, онг къулагъына намаз чакъырмакъ, сол къулагъына къамат этмакъ да суннатдыр, къардашларым. Шолай суннат ишлериндендир. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислери булан токъташгъан, къардашларым, яш тувгъан заманда авзуна шону, яшны авзуна шулай хурмаланы чайнап-чайнап берип, шону бисмиллагь салып, тамагъына, оьрдеги тамагъына, нёбо деп айта дагъы огъар орусча, шо тамагъына шулай астаракъ шону хурмаланы чайнап, бугъулмас йимик, янгы тувгъан яш бугъулмас йимик, азгъына шо татли хурмаланы шо тангавуна ишимакъ да суннатдыр. Эгер де шо хурмаланы табып болмадымыса, бир тепсиде гьалива бола, бир татлиликлер бола, дагъысы болмаса бал, кампет, муна шулай затлардан, татли затлардан алып, шо тангавуна ишимакъ да суннатдыр, яшны къылыгъы арив болсун деп айтып берип. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бары да этип гелген ишлер. Анас айта, радияллагьу ангьу: «Загьабту би Абдиллагь ибни Аби Талгьат ал-Ансари, радияллагьу ангьу, ила Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам гьина вулид». Мен, деп айта, Абу Талгьатны уланы Абдуллагь булан бардым, деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ягъына, янгы тувгъан заманда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юн абасына гирип, оьзю тюесини къырыйында долана тура эди, деп айта. «Факъал: гьал маъака тамрун?» Хурмалар бармы сени булан деп сорай эди. Яшны алып бардым, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Анас бину Малик айта: «Хурмаларынг бармы янынгда?» — деп айтдым, дей. «Наам, бар», — деп айтдым, дей. «Фанавалтугьу тамаратин». Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир нече хурма бердим, деп айта. «Фаалкъагьунна фи фигь». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о хурмаланы оьзюню авзуна да ташлап, бисмиллагь да салып, чайнама да чайнап, сонг алып, яшны авзун да ачып, азгъынаны шундан, шо чайнагъан затдан бугъулуп къалмас йимик, арив йымышакъ да этип, шону тангавуна багъып, авзуна салып, шо тангавуна багъып ишиди, деп айта. «Факъала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам: гьиббул ансари ат-тамр». Нече де сюеген зат бар шо ансарлар, хурма деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшны тангавуна багъып ишиди, деп айта. Шу да, къардашларым, ола мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлунда юрюйген адамман. Шолай яш тувгъан заманда нариста шу акъ кагъыз йимик таза болагъан, шу арив ёлгъа, бир тюз направлениеге салма сюеген адам, не йимик сюннетлери бар экен деп, оьзю бир юрегине, пикрусуна гелип, шуну этер эдим деп айтагъан адамлар, муна шу насигьатгъа бирдагъы керен, бирдагъы керенлерде къарап, яшы тувгъандан сонг, яшларыны яшлары тувгъандан сонг, шу сюннетлени юрютсегиз, къардашларым, иншааллагь, баракат болур. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бирдагъы керен гелтирип, дагъы Абу Муса деген асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзюгер улан яш тувгъан заманда шуну булан Пайхаммаргъа бардым деп айта. «Фасаммагьу Ибрагьим». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Ибрагьим деп ат да къойду деп айта бу уланыма. «Ва гьаннакагьу битамрин». Хурма булан чайнап-чайнап тангавуна ишип де берди деп айта. О саялы, къардашларым, шундан алып, Аишат радияллагьу ангьа айта: «Анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам кана юъта бис-сибьян». Яш тувгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа асгьабалар алып геле болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Ай, машаллагь, берекетли болсун», — деп де айтып, дуалар да этип, «ва югьанникугьум». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо тангавуна шу суннатны юрютмей къоймай эди деп айта. Хурманы шолай эзип, йымышатып, авзуна багъып сала эди деп айта. татлы къылыкълы, асил къылыкълы, арив къылыкълы, булай бир пагьмулу яш болсун деп айтып. Шогъар гёре, къардашларым, бизин шариат китапларыбызда гёрсетилине, муна шунда да язылып да тура: «يستحب حمل المولود بعد ولادته إلى أهل الصلاح والتقوى». Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа асгьабалар нечик яшларын бир дуа этдирмек учун, тангавуна шо затны сюртмек учун алып бармакъ нечик юрюлдю буса, сюннет боладыр, сюйкюмлю боладыр деп айта. Бизин динде де бир Аллагьдан къоркъуп, гечеси-гюню булан Аллагьдан къоркъуп, гьарамгъа да гирмейген: «Аллагьым, сен умматгъа яхшылыкъ бер, умматны балагьлардан сакъла. Аллагьым, сен бизин гюнагьларыбыздан геч», — деп турагъан, шо Аллагьдан къоркъагъан такъва агьлу деп бола. Шолай бир алим гишиге, Аллагьдан къоркъагъан гишиге, гьаж къылгъан гишиге, шолай бир Аллагьгъа ювукъ адамгъа алып барып, авлетинги, шу бир дуалар эт къара деп айтып берип, шогъар дуалар да этдиртип, шолай тангавуна шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютмек де сюйкюмлюдюр деп айта бизин китапларда, къардашларым. Ону йимик суннатлардан, къардашларым, дурдур гиши яш тувгъан заманда улан яшын суннат этмек. Суннат этмек, эгер де шо хирург, муна китапларда эсгере, эгер де шо хирург, ола бу арив бодрый яш, сав яш, алты саны сав яш деп айтып берип ёл бере буса, еттинчи гюн суннат этмек суннатдыр, къардашларым. Еттинчи гюн. Гьали гёресиз чи, 2 йыл, 3 йыл битсин деп биз къоябыз дагъы, оьзюню вакътиси гиреген заманы, къардашларым, шонуку да еттинчи гюн, эгер де яшны бир кюйсюзлюгю болуп, мисал учун, больницаларда къалып, бираз яш къаркъарасы ерине гелмей, шулай бир осал яш болмагъандан сонг, противопоказаниялары болмагъандан сонг, къысгъача айтгъан заманда, докторлар гёрсетеген, шо яшгъа еттинчи гюн окъ суннат этмек де суннатдыр, къардашларым. Китапларда эсгериле, китапларда эсгериле, къардашларым, дагъы: «الفطرة خمس», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Ай, алдындан берли пайхаммарлар юрютюп гелеген суннат, оьзюню шариат, оьзюню танглагъан, пайхаммарлар танглагъан суннатлар, тезден берли макъталынгъан, тазалыкъ якъгъа бакъгъан неги беш бардыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. الختان, биринчиси, суннат этмек яшны. والاستحداد, экинчиси, гиши оьзюню авратына тазалыкъ этмек. ونتف الإبط, гиши къолтугъундагъы тюклерин тазалыкъ этмек. وتقليم الأظفار, оьзюню жумагюнлер болсун, башгъа гюнлер болсун, оьзю макъталынгъан гюн лап да жумагюндюр, оьзюню тырнакъларын гесмек. وقص الشارب, гиши мыйыгъына, сакъалына къуллукъ этип, заманында къысгъартып, къуллукъ этип юрюмек деп айта. Шу беш де зат, къардашларым, биз хантав болагъан затланы ичине гире. Бир-бир адамлар бар, мыйыкъларына къарасанг, оьсюп индемей, айлангъан бу янгъа багъып. Бу янгъа багъып созулгъан. Къардашларым, мыйыкъланы узун этмек, мыйыкъланы салландырмакъ динде ончакъы макъталынгъан зат тюгюл. Гьатта мыйыкъ къоягъан адам да къысгъартсын деп айта, юлуп тайдырсын деп эсгерилмей. Къысгъартсын, къуллукъ этсин мыйыкъгъа деп айта. Шу къызыллыгъы, шу эрнини къызыллыгъы гёрюнеген кюйде аш, ичине багъып барагъан аш тиймейген кюйде, шо кепинде шу ерлерин къысгъарт деп айта мыйыкъларынгны. Сакъал къоймакъ суннатдыр динде. Мыйыкъланы узун къоймакъ, мыйыкълагъа къуллукъ этмей айланып, гьатта папирос тартагъан адамланы мыйыкъларына къарасанг, ортасы сап-сары болуп, не затдыр шу? Къайдан гелген затдыр? Ким юрютме тарыкълы затдыр? О саялы, къардашларым, шу мыйыкъланы къоягъан адам къысгъартып, къуллукъ этип, таза этип, мыйыкъланы къысгъа къоюп, сакъалланы къоюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам суннатына гёре сакъалгъа къуллукъ этип бажармагъа тарыкъдыр. Шону йимик тырнакълар да, башгъа тюгюл. Гьали бир ерде бир олтургъанбыз тазиятда, гелип бир гьаким адам къырыйымда олтургъан. Гьаким адам. Халкъны башын тутгъан гьаким адам. Гьали исси заман чы, босоножкалар булан олтургъан, къолларына гёзюнг илинмей къалмай чы, адам сокъур болмагъандан сонг гёзюнг илинмей. Эшек сояр чакъы шулай бир тырнакъ бар шу ерде. Башгъа тырнакълары да узун, айрыча бир тырнакъ бар эшек сояр чакъы. Шончакъы да. Уялып, эниш багъып къарап бердим, аякъларын гёрюп къалдым, аягъында баш бармакъдай тырнакъларын гёрсегиз адамны. Къардашларым, шу арувлукъ тюгюл, шу эршилик. Шону ичинде, эгер де намаз жувунагъан санланы ичине гире аякълар да, намаз жувунагъан санланы ичине гире къоллар да, Эгер де шу намаз жувунагъан заманда шуну тюбюне багъып сув тиймеди буса, шонча къыйналып, Аллагь борч этип юрютеген беш де намазымны бириси де болмай. Неге тюгюл, намаз жувунмакълыгъым саналмай, намаз жувунмакълыгъым саналмагъандан къайры, намазым да болмай мени намаз жувунмай къылгъан. Сыйлы къардашларым, арувчудур, асилчидур жумада бир керен тырнагъынгны да гесип, сакъал-мыйыгъынгны да онгарып, къолтукъларынгны да, авратынгны да тазалап, Аллагьу Таала айтагъан ёлда юрюмеклик, тазалыкъ этип, она гигиена сагъа, она тазалыкъ, она арувлукъ. Бизин динибиз де, къардашларым, шолай гёрсете. О саялы шо беш де тазалыкъ этме герек затланы ичинде, къардашларым, суннат этмеклик де бар. Шо суннат этмеклик гиччи заманында суннат буса да, уллу болгъан заманда борч болуп къала. О саялы заманында, гиччи заманында суннат этип къутулмагъа тарыкъдыр. Лап да яхшы заманы суннат этмеге еттинчи гюн, эгер де докторлар шогъар ёл бере буса. Суннат этмекликни де неге таза затланы ичине гийирди? Неге тазалыкъны ичине гийирди? Неге тюгюл эсе, гиши оьзю къатынгишиге ювукълукъ этсин, башгъа киринме борч болсун, шайтан алдатып, башгъа случай болуп, яда буса гиши оьлген сонг гёмме борчлу боламы? Гёмгюнчеге жувма борчлуму? Дюр. Муна шулай случайларда, къардашларым, инсанны тюгю болуп, мыйыгъы болуп, сакъалы болуп, гёню болуп, барысыны да тюбюне сув тиймеге тарыкъ. Шо авратындан шо суннат этген заманда, суннат этмей тура туруп, шону тюбюне сув тийип битмей. О саялы шариатда шону гесип, заманында тайдырмагъа, хирургический вмешательство этип, шону гесип тайдырмагъа гёрсете, къардашларым. Сонг да, къардашларым, ахырынчы суннатларындандыр яш тувгъан заманда юрютмеге бизге тийишли болгъан, гишини, мисал учун, къурдашынгны бир авлети тувду, яда хоншунгну бир авлети тувду, къардашынгны авлети тувду. Шону «Баракаллагьу лака фил мавгьуби лак» деп айтып берип, ай, машаллагь, Аллагьу Таала баракатлы этсин, я Аллагь, шу сени тувгъан авлетингни, Аллагь сагъа савгъат этип берген авлетингни Аллагь баракатлы этсин деп айтып берип, шолай адамны къутламакъ да суннат. Къутлагъан заманда оьзюню о яшны атасы да огъар жавап бермек де суннатдыр. Сизге де Аллагьу Таала баракатлыларын берсин деп айтып берип, шулай къайтарыш этмек де, эргишилер эргишилени, къатынгишилер къатынгишилени къутламакъ да суннатдыр, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу суннатланы шариат айтагъан кюйде, дин айтагъан кюйде, гьадис айтагъан кюйде юрютмеге тавфикъ этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала шу дуаларда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам суннат этип юрюген кюйде авлетлерибизге баракатлы наслулар, аслулар берип, бизин сююндюреген кюйде болмагъа тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым, сизге де, бизге де.